Ma belle-sœur a annoncé le prénom de son bébé, et c'était celui que j'avais choisi pour ma fille. Ma belle-sœur a annoncé le prénom de son bébé, et c'était celui que j'avais choisi pour ma fille. Je me souviens encore du jour où j'avais imaginé ce prénom, longuement réfléchi, presque chuchoté dans mes pensées comme un secret précieux. Le voir proclamé avec un sourire éclatant sur ses lèvres m'a frappé plus fort que je ne l'aurais imaginé. Une vague d'émotions contradictoires m'a submergé, surprise, colère, mais aussi une étrange tristesse mêlée de nostalgie. Je marchais dans les rues étroites de Lyon ce matin-là, le ciel gris couvant la ville, tandis que mes pas résonnaient sur les pavés humides. Les cafés étaient encore à moitié vides, les odeurs de croissants chauds se mêlaient à l'humidité de l'air, et moi, je n'arrivais pas à me concentrer sur autre chose que ce prénom volé. Chaque vitrine reflétait mon visage crispé, chaque passant semblait avancer avec une légèreté que je n'éprouvais plus. Je me suis arrêté près du Rhône, contemplant les eaux sombres qui filaient sans jamais revenir en arrière. Comme ce prénom, désormais irrémédiablement attribué à quelqu'un d'autre. Je me demandais si ma colère était juste, si ma tristesse avait un sens réel, ou si ce n'était qu'une réaction passagère d'une mère protectrice et peut-être un peu égoïste. Le vent qui soufflait sur le fleuve semblait murmurer des réponses que je ne voulais pas entendre. En rentrant chez moi, j'ai trouvé ma fille jouant dans le salon, insouciante, avec ses cheveux en bataille et son rire cristallin. L'évidence m'a frappé, elle ne savait rien de ce conflit silencieux qui s'était installé dans mon cœur. Son sourire n'avait pas besoin d'un nom choisi par moi ou par quelqu'un d'autre. Son identité ne dépendait pas d'un mot, mais de l'amour que je lui portais, des souvenirs que nous créions chaque jour. Pourtant, je ne pouvais ignorer cette sensation d'injustice. La jalousie, que j'avais cru éradiquer depuis longtemps, revenait comme une ombre persistante. Je me suis surprise à imaginer toutes les manières de réparer ce sentiment, de transformer cette douleur en force. Et puis, lentement, une idée est née, plutôt que de me battre contre le monde ou contre ma belle-sœur, je pouvais offrir à ma fille quelque chose d'unique, un prénom que nous construirions ensemble, qui ne serait à personne d'autre. Le soir tombait sur Lyon, la lumière se faisait douce, peignant les toits en rouge et or. Je me suis assise à ma table, un carnet ouvert devant moi, et j'ai commencé à écrire. Les mots coulaient naturellement, un mélange de tendresse et de fierté, et avec chaque ligne, ma colère s'apaisait. Le prénom, désormais détaché de ma rancune, devenait une idée parmi d'autres, un choix parmi tant de possibles. Et dans le silence de ma chambre, entouré par la chaleur de ma fille endormie, j'ai compris que la vraie magie ne résidait pas dans le nom, mais dans l'histoire que nous allions continuer à écrire ensemble.